Let's get started! Fight! This is a war! Yoga 5! Yoga 5! Yoga 5! Whoa! This is it! The Yoga 5! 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 Well done, child. Will the tide of battle turn? Fight! Yoga Touch! Yoga Fight! This is it! The fight will be over for you! And there is your first hit! What next? Yoga Play! Yoga Play! Yoga Play! Yoga Play! Yoga Play! Yoga Play! Dulcim wins!